Ti San Juan kay nabayag nga maturugan. Kaya nasawan nga gapo iti kinadesperado. Awan ti pangnamnamaan dati pa nagbalbaliw iti ili. Kasla da kiti tao na upay dalauna. Iso nga itatan, ipukpukaw ti grupo, ipukpukaw ti kaadwan. Nagtignayan ti ili nga San Juan. Bumangon, rumukwas, at lumaban. Irupir na ti kalintigan na, irupir na ti nasiya ang gobyerno, irupir na ti panangsarang ti kanarigat ti panagbiag. Agtignay kan San Juan, dayta man iti ikis ni Atty. Cesar Brillantes, raykas alkalde iti ili ti San Juan, Ilocos Sur. Kinunapay ti abogado, nga nasursurok ngam guduan iti porsyento iti posibilidad a panangabak na, ngam uray no kasta, ininot laeng, ket iti kaudyanan na ket magunod na iti balaygi. Mamatimet iti mayor, nga nagbaliwen iti Comelec, ket patyan ng awan iti maaramid a panagsitikan, kasi pagpagarup iti daduma. Kinunana nga saan na makitkita dagiti kang runaan na kasapulan iti kalugaran na. Iti dahito garod a panagtaray nagagem na sabten dagiti makitkita na a kasapulan iti ili a San Juan. In short, ma-encapsulize iti dahito nga balikas, HEALS, H-E-A-L-S, kaya nasawan, health, education, access to social justice, livelihood, and other basic services. So, dahil iti plataforma tayo. Kakayat kung ikan ti prioridad, ti salonat, titataw, tinangnang runa-unay baknang, iti anyaman ng komunidad. Kahit maitad kadakwada tinanay nga salonat. Kid daw ti abogado, nga natal na kuma iti panagpipili, ket awan kuma iti makatubeng iti naway a panagpili dagiti agindeg, iti San Juan, no siya sinno iti ibutos da. James Castle, Core TV News.